Yarımadamıznıñ cenüp-ğarbiy taraflarınıñ dağlarda meraqlı abideler yerleşti. Bu abidelerni qoba şeerleri adlandıralar. Bu şeerler Alma, Qaçay, Belbek özenleriniñ uvalarında yerleşti. Qırımnıñ meraqlı abideleri, qoba şeerleri. Qoba şeerleri aqqında belli seyaatçılarnıñ hatırlavları. Eski Kermen, yuqlağan şeerniñ sırları. Şeerniñ efsaneviy uçurımları ve soñsız manzaralar. Qoba şeeriniñ keçmiş ayatı aqqında. Heşteg işte Eski Kermenniñ tarihiy yollarında. Taqımımız nevbetteki güzel Töpe Kermeninde. Töpe Kermenniñ az ögrenilgen ve meraqlı qobaları. Qırımda belli olğan yigirmiden ziyade qoba şeeri bar. Öz zamanları şeerlerni mudafaa divarları ve tabiiy uçurımlar qorçalay edi. Bu abideler aqqında ilk hatırlavlar on sekizinci asırda peyda oldı. Bu seyahatçılarnıñ qısqa malümatları. Qoba şeerleri aqqında ilk tolu malümatını Martin Bronevskiy qaldırdı, o, Leh qıralınıñ Qırım hanına elçisi edi. 1661 senesi şu yerlerni Evliya Çelebi ziyaret etti. Bir çoq yerlerni körgen seyaatçı şu güzel yerden ayrette qala. Mangup, bu qale tegiz tüzlük kibi cayıldı. Mında ot ve lâleler öseler, etrafta terenlikler, aqiqiy uçurım. Allah bu qayanı qale içün yarattı. Eger de bu yerlerde qıçırsañ, dağ da yarım saat uvuldar, insannı ise qorqunç ve ayret qaplap ala. Qadimiy şeerler tek seyaatçılarnı degil de, alimlerni de celp eteler. Bu şeerler alâ da soñuna qadar ögrenilmedi. Qırımnıñ qoba şeerleri aqqında ilk ilmiy tariflenmesini akademik Palaz berdi. Palas Çufut Qale aqqında böyle yazdı, Bağçasaray vadiysiniñ töpedeki qısımdan üç kilometrden ziyade teşkil etken mesafede Cürük su aqqan yerde bu ve başqa uva arasında yüksek dağda Cufut Qale yerleşti. Onıñ soqaqları tar ve aylançıq, amma pek temiz. Esas soqaqta adamlarğa yürmek içün büyük taşlar töşelgen. Şeerniñ ortasında onıñ qadimiy büyükligini köstergen daa üçünci araba qapısı bar. Bu qapı yanında Toqtamış han qızınıñ dürbesi yerleşken. O zamanları tatarlar bir qaç evlerniñ saipleri olğan. Çufut Qalede de cami bar edi. Söz sırası, qoba şeerleri bar kezinti içün mükemmel yerdir. Demek, Heşteg işte yayını bugün eki qoba şeerini ziyaret etecek. Töpe Kermen ve Eski Kermenniñ sırlarını açmağa azırmız. Tamam yuqarı Qarales ya da Zalesnaya köyünden turistik yolğa çıqmaq mümkün. Bütün yol boyu qaideler qoyulğan, şunıñ içün turistik marşrutını tapmaq qolay. Yolnıñ başında Qoba şeerine qadar mesafe tahminen dört kilometr. Eski Kermen, bu qırımtatar serlevası. Qadimiy şeer Büyük Qaralez köyünden altı kilometr, Bağçasaraydan ise 12 kilometr mesafede tura. Şeer dağnıñ şimaliy taraftan cenübiy taraflarğa qadar sozulğan platosında yerleşti. Tek tasavvur etip baqıñız, uçurımlarnıñ yüksekligi 20, 30 metr teşkil etmekte. Şeer massivi numulit kereçtaştan teşkil olunğan. Umumen qoba şeerinde dört yüzge yaqın qoba inşaatları bar. Şimdi ise Eski Kermen açıq avada turğan müzey ve bütün musafirleri içün açıq. Qoba şeeri boyunca kezinti eki-üç saat alacaq turistik marşrutı ve bütün meraqlı obyektler aqqında malümat bar. Eski Kermen tamam qırımtatar adıdır. Şeer tahminen altıncı asırda peyda oldı. Alimlerniñ fikirine köre, onı Vizantiya halqları teşkil etken eken. Al-azırda bu turistlerniñ eñ sevimli yerlerden birisi sayılmaqta. Qoba şeeriniñ töpesinden açılğan manzaralar ise ayrı diqqatqa lâyıqtır. Qadimiy şeer ile tanışuvını cenübiy taraftan başlaymız. Tamamında merkeziy qapılar ve baş soqaq yerleşti. Öz zamanları qale bütün duşmanlardan qorçalay edi. Uçurımlarğa qarşı çıqmaq pek qıyın edi. Kerek olsa edi, qaleniñ içinde bir qaç biñ insan ve ev ayvanları. saqlana edi. Eski Kermen büyük satış ve esnaflıq merkezi edi. Arheologlar araştırmalar devamında mında esnaflıq mahsulatlarını, bundan da ğayrı bir çoq viranelerni, eski soqaqlarnı ve mal-mülk içün qobalarnı taptılar. Şeerde mına böyle boğday çuqurlarını rast ketirmek mümkün. Tamamında yerli sakinleri boğday urluqlarını saqlay edi. Eski Kermen şeeriniñ territoriyasında dört yüzge yaqın farqlı vazifelerni becergen binalar bar. Dostlar, mına bu qobanıñ maqsadı siziñce nasıl aceba? Tek tasavvur etiñiz, bu at aqırı, yani Konüşnâ. Şu cümleden, taşlarda mına böyle teşiklerni tapmaq mümkün. Tamam bu yerlerde atlarnı baylay ediler. Mında ise olarnı aşattıra ediler. Şeer iqtisadiyatınıñ temeli köy hocalıq edi. Bu yerler bereketli olğanı içün mında yüzüm östürilmesi, bostancılıq ve bağçacılıq faal inkişaf ete edi. Antik zamanları yüzümcılıq keniş sürette darqatılğan edi. Qırımnıñ cenübiy-ğarp taraflarda yerleşken orta asırnıñ köylerinde 20 yüzge yaqın yüzüm ezmesi içün tertibatlar tapıldı. Eski Kermenniñ territoriyasında ise alâ da yüzüm çubuqlarını tapmaq mümkün. Söz sırası, mütehassıslar şu çeşitlerni canlandırmaq da tırıştılar. Platosınıñ merkezinde mına böyle viranelerni köremiz. Bu zemaneviy şeerge oşağan kvartal. Tamamında biz üç eviniñ viranelerini ve atta eski yolunı da körmek mümkün. Tınma quyusı, yani osadoçnıy kolodets qalenen beraber peyda olğanı aqqında aytmaq mümkün. 84 merdvennen teşkil olunğan yeñişi. Bu quyu er angi vaziyette yerli sakinler içün suvnı saqlap keldi. Onıñ terenligi 50 metr. Eski Kermen qoba şeeriniñ şimaliy tarafında Şimaliy nevbetçi kompleks, yani Severnyy dozornıy kompleks yerleşti. Sekizinci asırnıñ soñunda Eski Kermenge hazarlar ücüm eteyler. Olar çoq qurulışlarnı yıqıp taşlaylar. Alimlerniñ fikirine köre, şeer soñuna qadar on dörtünci asırda yoq etildi. Vaqıt Eski Kermenni yavaş-yavaş yoq ete. Qobalar mında, elbette, bar, amma ket-kete olar topraq tübüne tüşeler. Şunıñ içün Eski Kermen bu yer içün tam kelişken serlevasıdır. Nevbetteki toqtav yerimiz, Töpe Kermen. Töpege köterilmek qıyın olsa da, amma yol devamında biz Qırım tabiatınıñ güzelliginiñ dadını aldıq. İlk qurulışlar Töpe-Kermende altıncı-sekizinci asırda peyda olmağa başladılar, on üçünci asırda ise o endi Vizantiya zamanlarına ait olğan şeer oldı. Tahminen altıncı asırnıñ soñunda Töpe Kermende Bizans ya da Vizantiya qulesi peyda ola. Onuncı-on birinci asırlarğa qadar Töpe Kermen etraftaki uvalarda yaşağan sakinleri içün sığınaq edi. On birinci asırda ise mında şeer ayatı peyda ola. İnternetniñ malümatına köre, qadimiy şeerniñ territoriyasında 250-ge yaqın mına böyle qurulışlar bar. Amma bu dos-doğru raqamlar degil, çünki mütehassıslarnıñ qayd etkenine köre, eger de mında araştırmalarnı keçirip, daa da çoq böyle qurulışlarnı tapmaq mümkün. Töpe Kermenni mustaqil ya da ekskursiyanı keçirgen insannen ziyaret etmek kerek kibi sualiñiz peyda olsa, cevabımız azır, bu siziñ istegiñiznen bağlı. Eger de siziñ maqsadıñız tek güzel fotosuretler, bir özü de kele bilesiñiz. Söz sırası, eger de şu seyaattan evel bizim yayınımıznı seyir etseñiz, daa da yahşı olacaq. Töpe Kermen az ögrenilgen qoba şeeri. Ciddiy araştırmalar mında keçirilmedi, amma buña baqmadan, bu yerler turistler arasında pek populâr. Sayğılı seyirciler, Töpe Kermende biz mına böyle meraqlı hatıra tahtasını köremiz. O, bu qoba şeerni ögrengen alimge bağışlanıldı ve tamam bu yerde sizler içün ananeviy bahşışımıznı qaldıramız. Bizge fotosuretlerni yollamağa unutmañız. Töpe Kermende böyle qurulışlar bar, yani ambar binalar, qobalar, qorçalav sistemaları ve yerli sakinler içün evler. Alimler arasında qoba şeeriniñ yoq etilüvi aqqında bir de bir fikir yoq. Bazıları onı 1299 senesi olğan Qırım noğaynıñ seferi ile bağlaylar. Bazılarınıñ fikirine köre, tarihiy vaqia on dörtünci asırda Tamerlan ordusınıñ kelmesinde yüz berdi. Dostlar, Vatanımız o qadar güzel, onıñ tarihı ve abideleri kerçekten de ayrette qaldıra. Bugünki seyahatımız soñuna yetti, amma bizim maceralarımız devam ete. Millet telekanalından ayırılmañız ve heşteg qoymağa unutmañız.